Bankada governu iha Parlamentu Nasionál altera lei ka kona-ba eleisaun komisáriu. Lei ne'e governu CNRT mak kria iha tinan 2009, hodi husu konsensu husi parte hotu, prezente deputadu 49, atu instituisaun ne'e independente, imparsiál, labele submete ba grupu balu, tanba ne'e la'ós altera tuir hakarak. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu bankada CNRT Arão Noé ba jornalista kuarta ne'e. Nia dehan Konstituisaun la iha artigu ida ko'alia kona-ba KAK. Maibé tanba Timor ratifika Konvensaun Internasionál kona-ba KAK, tanba ne'e Estadu Timor-Leste liuhusi Parlamentu Nasionál tenke harii instituisaun KAK. KAK, CNRT rasik iha inisiativa iha 2009, hodi halo lei ne'e, hodi kria órgaun ne'e, i ami komitmentu hakarak mantein ho nia buat ida prinsípiu konsensu para eleje órgaun ida ke reprezentativu, independente, profisionalizmu aas, para fokus ba nia servisu. Ida ne'e. Nia konta iha primeiru kandidatu mosu problema hanesan ne'e. Maibé CNRT momentu ne'ebá nein iha intensaun atu book lei ne'e atu altera, tanba hakarak konsensu. Kandidatu tuir-tuir mai mós hanesan iha konsensu seleitu, hodi bá tuur iha komisáriu KAK. Ida-ne'e ho objetivu atu ezije independénsia ho integridade, tanba hetan konfiansa totál. Nia mós salienta, iha lei KAK iha artigu balun hateten, komisáriu ne'e nia mandatu sesa automatikamente, ne'ebé mandatu tinan 4 remata ona. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.